Buri, oh. Jalan tol ka lheueh diresmi baroesa. Akhirnya, na neukalon kah? Kalon, kalon, kalon. Kalon. Na rencana tawoe rot nan, nyoe paih that. Ini lagoe na meuheuet kuwoe ku. Berarti hawa that woe rot nan. Hawa that, jalan ku, jalan tol ku. Ku mimpi-mimpi hawa that. Kau pitu nyoe mu kalau tahu jalan tol. Jadi mogah ya na. Tahu kau hana tu. Meunyoe hawa kan. Nyan na trép lé nyoe ka tamong pintoe geureubang Indrapuri teubiet keudeh u Blang Bintang. Nyan nyang ka barô lé geuresmi lé Bapak Jokowi. Baroesa keunan. Ya. Droeneuh kan di Meulaboh Aceh Barat. Nyoe kan Aceh Rayeuk. Ya, ya, ya. Keubeutulan uroe nyoe dah lewat rot nyoe tawoe. Meunyoe memang na meuheuet neukalon kan. Tatamong rot nan bèk tawoe rot Indrapuri, bèk tawoe rot Neugalong. Kan bèk wadé, wadé ka kayém tawoe, nyoe tawoe ban galom beuna jalan tawoe, nan tawoe taeu. Berarti meunyoe tawoe rot jalan tol nyan, ada maté-maté di kalau takalon. Ada takalon. Wah, ka jeuet bak droe tiga-tiga tawoe mana. Jeuet, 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 leubeh gèt. Hai, ilôn meunan kan ka lheueh. Ka lheueh kuwoe dah meudua goe kukalon kah. Hai, droeneuh ka lheueh ilôn kong malam. Berarti, tawoe rot jalan tol jinoe tapeutroe, tapeutroe meupuat di droeneuh ada. Singoh hana-hana dilée, berarti. Ka lheueh taék, ka lheueh tajak lagèe. Ka lheueh taék, bu. Walaupun hana jiôh. Walaupun 2 meter meunan. Ka lheueh tarasakan jalan tol. Walaupun di nanggroe, di daerah provinsi-provinsi gob, ka brôk jalan kan. Ya, ya. Di provinsi Aceh tanyoe, uroe nyoe barô na jalan tol. Tinggai bangun dan padi-padi kilo nyang ka lheueh. Man nyoe uroe nyoe tacuba ék. Nyoe, nyoe tacuba ék lagèe barat tanyoe bloe bajèe ureueng raya. Wèe bloe igoe, igoe sampoe, wèe igoe sôk bajèe barô. Tanyoe laku nyan. Laku nyan tathok, kan? Ini kebetulan. Hai, pada jih. Kebetulan kan nyoe tajak ngon moto. Meunyoe tajak ngon Honda, jeuet. Kan nyoe kan tempat tajak ngon moto, maka jeuet taék. Nyang hana moto, hana peuharap meuteumé ék jalan tol. Oh, jeuet, memang lagèe nyang peuraturan droe jalan tol, adak pat-pat neugara pih. Maka jih ureueng lagèe tanyoe nyang hana moto. Kaya na meunumpang bagoe, meuduek lagèe. Taék moto sewa umum nyang na jak rot jalan tol. Meusti taneuk kalon, kan? Bak jalan tol nyoe ngon tapak han geubi jak. Ngon tapak han geubi jak, ngon Honda han geubi jak. Koh jalan dipeugöt khusus teumpat droe tertentu untuk koh-koh jalan. Berarti hana sembarangan jalan ni. Hana. Jadi meunyoe hana kutanyong bunoe, peugah hana tanyong-tanyong mah, peugah hana peugah-peugah nyang bahwa awak neuwoe rot jalan tol. Maka lagèe nyan, ba dak keujeuet peugah, ma tapakat that tadi ni. Tasindia-sindia tampéng-tampéng kon leubeh mukoh, ma nyan mukoh pih baru tapeugah. Lagèe nyan. Maka tawoe ngon na laju jalan tol lôn awam, ka hana wajai lé kupeugah nyan. Ha, meungieng droeneuh muphom. Lôn muphom kan, karena betul. Kebetulan uroe nyoe kan tajak dua tu, jadi pas talewat rot nyoe kan, ingat jih keuneuk tanyong. Nyoe kan, meunyoe baroe kan watèe tajak kan langsung tajak, hana taék rot Blang Bintang. Jadi meunyoe uroe nyoe, tajak woe u Banda, kebetulan meunyoe taék rot Indrapuri nyoe, tateubiet keudeh u daerah Blang Bintang, kebetulan mangat tiga aju kadang-kadang hana talewat lé dua tu. Ngon moto, kebetulan nyoe moto gob ibi di arah Begek kan. Tateumé na tadi, ya, ban. Nyang keudua, malahan tu, boleh tajak haji, dah hana. Oh, nyoe keutada di kana moto gob ibi. Ada hana payah teutakée moto-moto laén di tajak. Alhamdulillah, deungon na ada siapa leupah tajak tanyoe ilée. Ini jelas. Ya. Bah, lagèe lôn peugah bunoe, jalan tol nyoe kan hana dibenarkan tajak ngon tapak, karena pakon keamanan hana terjamin memang. Ya, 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 ya. Seluruh negara memang lagèe nyan. Dan jalan tol nyoe pih hana dibenarkan untuk tajak ngon Honda, khusus kendaraan bermotor. Yang terutama sekali manfaat jalan tol untuk meringankan jalan nyoe yang untuk melalui jarak tempuh cepat lagèe inoe tajak u Medan kan. Ya, ya. Ba barang gèt tajak di jalan tol, jadi hana kendala dan hambatan sapeue pih, bagah tajak nah. Jeuet trok ubak hawa droe teuh. Hah? Jalan tol nyoe keamanan ka dijamin. Karena pihak-pihak petugas kan, masing-masing petugas ka diatur bak jalan tol, lagèe daerah gob kan. Ya, ya. Mesti reuloh moto. Ni tanya mesti reuloh moto. Reuloh moto ka disediakan lerek untuk ia tarik moto tanyoe teubiet u luwa. Nyang ateueh jalan nyan hanjeuet na. Nyang dalam hanjeuet na. Oh, nyan tanyoe mesti peusok di dalam lakèe bèk meubalek kejadian na awak pemuda nyang dua. Pokok jih aman dan perampokan, kejahatan bak jalan tol hana, karena pakon na aparat keamanan khusus yang dipakai untuk keamanan menjaga di sepanjang jalan. Ya, dan CCTV sepanjang jalan ka jatuh. Pokok jih meunyoe jalan tol bereh makan. Mandum ureueng geupeureulèe galak keu jalan tol karena aman. Pulang na geupeugah lé Bapak Jokowi, Aceh Sumatera maksud jih. Dari Banda Aceh jalan tol nyoe tumbôh keudeh u Lampung rencana, tapi geutanyoe bèk tahayalkan nyan karena hana tajak keudeh. Uroe nyoe nyang ka na padé-padé kilo, nyan tajak ék dari inoe tajak. Nyan, nyan, bèk laén ni deh. Nyan, lagèe geupeugah presiden, Bapak Presiden tanyoe nyang ka geubri nyan kan. Alhamdulillah, dan ka tadeungoe jalan tol, pengamanan bah meunoe meudeh, kon nyan? Alhamdulillah, that Presiden tanyoe. Maklum meutanyong, maka nyan jalan tol na kudeungoe ka. Bayeue keu peue nyoe, peue hana bayeue, kiban maksud bayeue? Mata nyoe meusakat, ka hana payah bayeue. Jalan tol nyan kan payah bayeue, cuman nyoe kan untuk saat nyoe kan tabuktikan inoe, kalau inoe na pintu gerbang bak tatamong inan ka dipeuduek padé-padé droe pegawai petugas untuk menjaga apabila kebiasaan tapakai kartu tol, tapakai ikoh péng, nyoe dalam tabungan, dalam kredit, kartu kredit kan ikot péng nyoe. Taculok kartu kredit ikot teuhak. Cuman untuk uroe nyoe, taci tamong inoe. Tanyoe kartu tamong tol hana, kartu kredit hana, sapeue hana. Meunyoe lakèe bayeue, pai tabayeue. Peue keuh baru-baru nyoe kadang hana bayeue gratis. Pokoknya informasi, hai lôn hana kupeugah dan hana tabuktikan hana. Meunyoe bayeue tabayeue. Meunyoe lakèe kartu nyoe hana, ta-tret. Meunyoe jeuet tret, ta-tret. Nyoe lagèe nyan. Meunyoe jeuet tabayeue, tabayeue. Ma meunyoe lakèe kartu, awak lôn hana nyang na kartu, lôn nyang keu kartu KTP ku hana. Ha, nyoe laén sapeue that. Hai, SIM meudoe nyan na. Nyang keu bayeue, oh, teuma nyoe. Meunyoe tol cit bayeue jih, teuma nyoe kan. Kalau lé noe kan, kadang cit gohlom bayeue mantong free. Boh ideh, dak ék tol lah inoe, duduk dak kalau inoe, lôn kupeutroh keinginan droeneuh. Ya, ya, mangat neuteumé kalon jalan tol nyang cukup trép ka rindu droeneuh. Ya, ya, jalan tol Aceh. Uroe nyoe ka na. Wah, talewat dua tu, kan? Tajak sama-sama dak inoe. Ya, ya. Baik, Bang Gopal, mungkin tanyoe aja tingkat jalan aspal biasa nyan, alhamdulillah. Mai tanyoe keunoe acara Allah. Ya, ya. Lagèe Presiden Bapak Jokowi. Ya, ya. Ma dak jeuet beuleubeh makmu lom, kan? Ya, ya. Ya. Dak jalan tol pih beutôi. Berarti selama Bapak Presiden Bapak Jokowi, kita di Aceh ini sudah bisa naik jalan Jalan tol dari Aceh sampai ke Medan. Ya, nah, coba. Berarti terima kasih ke Bapak Jokowi yang telah memakmurkan Aceh. Aceh. Alhamdulillah. Jadi, lôn neuk tanyong bak droeneuh, watèe seulama udép droeneuh, neujak u Jawa atau u Medan, na pernah neuék jalan tol lé droeneuh? Nyan peureulèe lôn tanyong. Hana, macam hana, hana meugah hana. Hana peugah ék, meuteukat taturi gohlom. Hanya tateupeue lah. Tol ikheun, jalan tol bayeue ikheun lah. Ya, nyang hana pih bak TV deungoe. Bak TV. Bak TV, bak TV. Jadi neukalon jalan tu bak TV. Ah, bak TV. Mah hana laén. Oh. Ilong di mana laén. Ho, ya. Ah, nyang droe, nyang baroe ni kan. Berarti tadi jalan tol hanya neudeungoe bak TV. Bak TV, mah buet tuha ada nyoe kan ka lagèe nyan kan. Maknanya kan tuha ada nyoe kan lagèe nyan, ji mah beutadeungoe keu rasa dai dah hana ada nyoe nang tol kan. Ya, ke ji lagèe nyan kan. Neudeungoe bak TV, neunonton bak radio. Jalan tol, meunan, ya. Seulama nyoe, uma adék nyan iba Honda. Ka jeuet lah ilong nyoe ta-eu sama-sama nyoe karab tamong, kan? Ya, ya. Tenang, tenang, ha? Tenang. Ka beres pun, takalon nyoe. Ya, nyan jalan tol. Tamong aju jak lé. Ya, lé hawa that. Tamong. Hawa that jak jalan tol ngon droe ku. Geunonton bak radio, geudeungoe bak TV lawét nyoe. Nyan cok jalan tol. Kiban lagak? Lah, uma, geutat lagak ah. Lah. Nyang payah dong, nyang payah bayeue kadang nyoe. Kan? Hana ipeupré mah bacut bih. Kilo 200. Ha? Sekilo 200. Ha, sekilo, 0 kilo 200. Ha. Oh. Ya, ni jalan tol kiban lagak. Langsung bayeue, hana ipeupré-peupré, ya, tiga. Selamat datang di gerbang tol Indrapuri. Ya. Saldo. Nyoe pré. Meunyoe inoe terserah droe nyang neujak. Cuma meunyoe inoe, Blang Bintang Indrapuri gratis sih. Gratis Blang Bintang Indrapuri. Kamoe Blang Bintang mantong. Blang Bintang mantong. Mesti hana 200 hanjeuet. Hanjeuet, hanjeuet kamoe buka. Tabloe aju. Oh, makna jok paling pandang, ah. Kan igat nyan, ah? Kecuali balik 50. Ya, hai, 40 cit jijok. Igat, karena igat nyan hawa that geupeugah hantom kalon jalan tol di Aceh. Oh, pikir kadang pre. Oh, phon ni, oh, inu dah, Aceh. Pane kartu mah baru lheueh udép, baru udép. 10, Pak? Anjir, Pak. Nyoe tabak, mau jok kartu lé, Pak, banyak. Tamah 5.000 nyoe. Mana, Pak? Ya. Tinggal tempel kartu, ah. Nyoe pajan moto gok pun dah tempel, teman. Tapakèk tiga pakèk. Karena nyang hawa, maka jih tapeuék. Dah otomatis ka geu jalan tol di Aceh. Ha, mujak. Nyan geu jalan tol. Hai bi ék meunyo hana péng, hana jak beuet, hana jak teupeu. Ha, culok neujaroe-roe keunan. Kaca ai, Pak, putra nyoe, Pak. Ha, sinoe tempel kartu. Kartu, kartu. Cok kartu tempel. Putra, watèe teubiet tempel cit, Pak. Ha. Nah, dia kata buka portal ka jih lewat. Tempel kartu dah nyoe. Ha, mujak ju. Nyan ban dai jalan tol. Ha. Kan. Nyan kartu payah bloe laju, langsung payah bloe kartu tol, tidak ada gratis. Memang tidak dipotong, ini ada pulsa 20.000 di dalam gratis jalan tol ya. Untuk Putra Aceh, beli kartu pertama 40.000 masuk tol, ada saldo gratis untuk putra yang lewat pertama 20.000 rupiah, gratis naik tol ya. Untuk saat ini belum dipotong, tapi kartu harus beli sama juga kalau mau pinjam. Yang penting teman-teman, saya ini mimpi naik tol hari ini terwujud. Nah, ya, cantik jalan tolnya kan. Nah, ini jangan asal bawa aja, baca ini arah ke mana, nanti salah. Arah ke Banda Aceh. Ini tengok petunjuk kalau naik jalan tol. Ini masih jalan, ini belum jalan tol, ini masih jalan keluar. Ha, ini arah ke Darussalam Banda Aceh. Ya, ikut arah ini. Karena arah sana ditutup. Nanti kalau udah jadi, ini dibuka. Ini arah ke Sigli nanti. Ha, ini kita ke Blang Bintang kan? Ya, ya, ya. Ha, nyan ban jalan tol meunyoe lele, lele. Nyan jembatan nyang tanyoe lewat bunoe nyan. Ha, jembatan yang kita lewat tadi itu arah ke jembatan itu, arah ke Banda Aceh kita barusan naik tadi. Ya, ya. Ha, ya. Kalau peugah Banda Aceh, jalan tol. jembatan. Jembatan. Hana masalah, na lom le that jembatan, na pun tapeudeuh. Nyang tapeureulèe taneuk peugah, walaupun tapinjam moto gob awak dia eutol, payah bloe kartu. Ha, payah bloe kartu. Oh, lé kartu nyoe, meunyo tanyoe hana moto, hot ba. Tadi peh bak Honda. Tapi hana masalah. Hana masalah untuk manfaat. Yang penting droeneuh kan ka ibi ék bak tol. Kan lôn ka kubloe nyoe 40 ribèe. Walaupun ka lewat tiga, lôn keunong até ku. Ék jalan tol neubaca rambu-rambu, sabab jih na persimpangan kan. Meunyoe salah tamong bak teungoh, langsung mubalek arah karena nyoe arah keudeh. Kan? Ya, ya. Untuk meuseudah neuk jak u Sigli keunan. Arah Blang Bintang keudeh. Tanyoe tuju arah Blang Bintang, roh meucok jalur teungoh. Arah u Sigli lom, meuputa lom jih. Ya. Hana pat balek inoe, hana pat balek-balek. Hana puta. Hana puta. Hana puta-puta. Hana kita-kita. Meunyoe ka salah-salah. Ha, itu kau watèe teubiet, dia dipèk bak atah bunoe lom. Oh, tutup, tutup. Ha. Ha, berarti nyan jalan tol. Jalan tol, ya. Mari sama-sama takalon, ha. Ha. Jalan tol nyoe pih han jeuet-jeuet lagèe droeneuh jak nyoe meunyoe ka berlaku undang-undang singoh. Meunyoe meulaju terus kan, harus jak binéh rot deh, rot uneuen. Ha? Ha, lagèe nyan plueng laju jih kan, 2500 na kilometer, plueng laju jih hana meuteun teumpat jih nyan. Hana ikoh-koh ikoh rot uneuen lé, ikoh rot ikoh ju. Nyang jak rot jalur nyoe lagèe tanyoe nyoe tajak lambat. Tajak peulan, kan? Ha, nyi jalur nyoe, teuma nyoe tol Aceh, cuma dua boh jalur. Meunyoe di Jakarta, peuet boh jalur nyoe, nyang meulaju rot deh na, nyang peulan bak teungoh lom. Ha. Nyan neukalon nyoe pat jituléh kan kecepatan kan 60 per jam. Harus cepat tajak kan maksimum kan 60 kilo. Nyan neueu ka cukôp tol neueu rot nyoe. Nyoe sang jalan arah daerah Montasi nyoe. Ya. Ka troh nyoe hori meunyoe rot deh tajak gohlom troh. Ya, ni daerah Montasi ka troh hori rot nan. Nampak jalan tol jih kan cepat. Nyang keu nyan ngon peureulèe tajak, eu nyan keu. Nyoe tajak bacut-bacut. Tujuan tanyoe jak beumeurasa tajak. Meunyoe bagah tajak, bagah trok. Cuma hana tateumeungieng pandangan, hana tateumeungieng jalan. Ha, maka jih tajak bacut-bacut. Tanyoe puas tangieng, puas tajak. Tangieng pandangan. Ha, berarti pandangan oi peugöt. Dikoh gunong, ditimbun paya. Ha, rawa-rawa. Tangieng. Bus dan truk gunakan jalur kiri. Nyan meunyoe moto truk dan ngon moto bus, iyue jak rot wie, ya kah? Ya. Meunyoe tajak-tajak nyang lagèe lôn peugah bunoe pat meulaju kan, jalur laju kanan hanya untuk mendahului. Nyan maksud jih untuk plueng 1150 kilometer ju. Bom keunan deungon beujab baju inan. Hawa di beurokon dan di Aceh, ya kan? Ya, ya, ya. Uroe nyoe pun ingek-ingek ni malam uroe nyoe. Ya. Ci teugan beujab baju meuramboi. Ah, meunan. Tapi aku jadi duek ikei. Tiga lima. Ya, ini pek-pek kerek beuteupat jih na gob-gob di likot tu. Ah, maknanya meunyoe ka rot nyoe, nyoe ka teupat, nyan ka geuplueng. Ah, wah, pantang neupeugah di ureueng tuha nyoe. Ka awak jalan tol. Ka awak jalan tol nyoe geupah leumo, ai bagai geuteumé ka geugrob-grob ateueh gah. Mantong gawat. Apa lé ureueng tuha nyoe. Awas. Kobra hawa ni, kata tegang ni plueng kah? Ah, 120, dah darah mantong kah? Boleh dong, keluar. Dah gawat, bagi plueng moto. Kilometer 120. Wah, arah keudeh radar tu. Kobra tu, ka troh na dia. Kan gaji udah mah jalan tu. Nyan jalan radar ngon Blang Bintang. Ha, nyoe karab trôh pintoe teubiet. Ha. Bak Blang Bintang na teubiet. Bèk keudéh ka ju, meunyoe keudéh keu Krueng Raya ka. Inoe ban na pintoe teubiet dari wie aju. Ma lagak dah pemandangan lah. Ya, jalan Lam Baru nyan tarék wie nyan apa? Ha, nyoe tarék wie ya. Nyan nyoe ka tateubiet u Blang Bintang, Lam Baru. Ha, daleh pih nyoe mantong itôb jalur keudéh, mungkin gohlom siap ah. Berarti hanya baru 'et Blang Bintang baru ah. Ha, keudéh gohlom siap mantong itôb. Hana masalah, nyang penting ngon lôn ka geuteumé ék, ka trôh lumpoe geuh. Beberapa lama mimpi bapak ini ingin ada jalan tol di Aceh, dia hanya pernah nonton di TV jalan tol, sekian umurnya sudah. Sekarang umurnya sudah usia tua, alhamdulillah senang sekali sudah naik jalan tol di Aceh, walau beberapa kilo ini sudah keluar ke daerah jalan Blang Bintang arah menuju ke Lam Baru. Ha, lebih cepat dah dah. Nyan pintoe teubiet, bunoe putra peugah. Putra peugah bunoe. Patang ke tu. Ha, jak aju rot likot moto nyan. Ha, pintoe teubiet Blang Bintang. Nyan horot nyang galak ni, bèk ragu-ragu. Keunoe keu, dia kan tong pok deungoe tu. Tak terlalu galak. Ya. Nyan ka itôb ah. Nyan, ka maté lampu. Tupék, han teuhak, oh teuhak. Nyan cara. Oh, nyan. Ha, cara ngon droeneuh ka teuhak, nyoe ka teubiet. Nyan cewek kayak foto-foto bak jalan tu. Kayak ék deh. Itu nyoe ka teuhak. Nyoe ka teubiet aja menuju jalan luwa. Kiban? Ha, puas. Puas. Ya. Ha, nyan kali ni jalan tol di Aceh. Asli jalan tol di Aceh. Aku. Asli jalan tol di Aceh ke? Ha. Alhamdulillah lôn pih ka teunang.